Ketuahen kalak si mate, si mate i bas kiniteken man Tuhan, mulai genduari nari pekesahken me ia i bas latihna nari, sebab perbahanen-perbahanenna ngarak-ngaraksa. O senina-senina, ate kami maka ietehndu min, kuga si tuhuna kerna kalak si enggo mate, gelah ola ceda atendu bagi kalak si la erpengarapen. Tek kita maka Jesus enggo mate, janah enggo nggeluh mulihi. Bage pe tek kita maka kalak si enggo mate si tek man Jesus, ibaba Dibata pagi ku Jesus, gelah ersada ras Ia. Pengajaren Tuhan si ituriken kami man bandu e me, kita si nggeluh denga asum reh pagi Tuhan mulihken, labo pagi si lebe kalak si enggo mate. Lit pagi sora erlebuh, sora malekat si mbelin, ras sora terompet Dibata, janah nusur me Tuhan i Surga nari. Kalak si enggo mate si tek man Kristus me pagin si pemenana ipegeluh mulihi. Kenca bage, maka kita si nggeluh denga paksa si e ipepulungna ras kalak ndai i datas embun guna njumpai Tuhan i awang-awang. Kenca bage tetap kita ras Tuhan, e maka siapul-apulenlah kam alu kata enda. Amin. Sidengkehken Kor Morimar GBKP Runggun Duli Tua. Dibata, kam si ringan i bas ingan si meganjangna. Tetap kami erpengendes rikut pe ernalem man bandu, o Tuhan Dibata. Janah tetap kami ngendesken kerina isi pusuh kami, terkhusus i bas paksa genduari enda, pusuh kami si lit i bas ceda ate. Ceda ate kami erkite-kiteken bapa kekelengen kami Sembiring mergana. Enggo idilo kam nadingken kami kerina keluarga si itadingken i doni enda. Secara kemanusian kami, morah dingen ceda kal ate kami, o Tuhan Dibata. Igejapken kami kote kami. Igejapken kami la lit gegeh kami i bas paksa si genduari enda, o Tuhan. O Tuhan Dibata, ipindo kami gegeh penampat si rehna i bas Kam, si nampati ras engkelengi ras si ngapuli kami, segelahna kami megegeh, dingen ngasup kami ngaloken ceda ate si jadi i bas paksa si genduari enda. Bujur Tuhan, keleng ate Tuhan tetap ikusekenNdu man kami. Terlebih pengangkaken kerna kataNdu, si isehken kemahenNdu i bas paksa enda, gelah kataNdu si enda pe jadi gegeh man kami, terkhusus man nande ras anak-anak, rikut ras pe sangkep nggeluh Sembiring mergana. Enggo sikap kami kerina, ngeranalah Kam, Tuhan. Erdandanken Tuhan Jesus Kristus, kami ertoto man Tuhan. Amin. Senina ras turang si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi pergegeh man banta, i bas kita berduka cita, nina i bas Kitab Padan si Mbaru, Jakup pasal 1 ayat 2 seh 4. Jakup pasal 1 ayat 2 seh 4 nina bagenda, "O senina-seninangku, sangap min iakapndu bandu, adi reh erbage-bage percuban engkenai kam. Sabap ietehndu adi kinitekenndu tetap tahan ngalaken percuban-percuban e, kam jadi kalak megenggeng. Tetaplah kam megenggeng, seh kinigenggengndu serta, maka kam dewasa i bas kai-kai pe, dingen la kekurangen." Seh jenda ia sehna. Perpulungen si nikelengi Tuhan, suka dan duka, susah dan senang, enda rusur si terjadi i bas kegeluhen enda. Bagenda me kegeluhen sekalak ke manusia si rusur jadi i bas doni enda. Suka dan duka. E maka kami mengatakan, inilah warna hidup penuh dengan warna. Suka dan duka, wari enda kita erceda ate. Pagi kedun banci ka meriah ukurta. Dan itulah yang disebut dengan hidup penuh warna. E maka nina Jakup, ningetken maka kalak si tek segelah lit tantangen, lit pergumulen, ceda ate, ras si debanna, ras si debanna. Jakup mengatakan itu adalah merupakan sebuah sarana, sarana bertumbuh dalam iman, segelah tahan diuji i bas kerina hal-hal. Warna yang kam alami genduari enda, dukacita. Tidak hanya sebatas warna, tapi enda merupakan sebuah tantangan. Em sebabna nina Jakup ndai, tantangan yang kita hadapi, ataupun si dukacita yang kita alami saat ini, ini adalah merupakan sebuah sarana bertumbuh dalam iman. Ceda ate si ialami kita sebuah sarana bertumbuh i bas kiniteken. Pergumulen senina ras turang la banci lang, janah la terelakken. Bahkan kematian pun nandangi kalak si kelengi. Kematian bapanta, bolangta, la terelakken. Wari Minggu, tepatna jam 6 erpagi-pagi. Ada telepon. Makana, "Pendeta, reh kam. Silihndu sekarat." Dalam tempo 5 menit paling lama kami tiba di rumah sakit. Seh di rumah sakit, kematian yang terjadi. La terelakken si kami. La terelakken ise pe. E maka peristiwa kematian, peristiwa kematian hari Minggu itu adalah menantang kam, menantang kita enda kerinana. Ya. Artina, kuga sikapta guna ngaloken sura-sura ras rancangen Tuhan. Labo sura-surandu, labo sura-sura anak, la sura-sura kela permain ras kempu lang. Tetapi ini adalah merupakan sebuah rancangan i bas perbahanen Dibata. Mberat kap e, Pandita, atendu. Galang kap e uang sekolahna, Pandita, atendu gini. Tapi la banci lang kematian seh waktuna man bapa kekelengenta. Janah kematen e njadiken sebuah perpisahan. Janah ceda ate e njadiken kita tahan diuji. Mungkin selama enda kam turang kami beru Karo, kam bebere kami si dilaki ras si diberu. Selama enda mungkin kam sudah tahan diuji, enggo lulus. Tapi hari Minggu ndai diberikan ujian yang lebih berat lagi. Emkap perpisahan dengan bapa kekelengenta. Bage ia. Ceda ate njadiken kita tahan uji. Kuga kita banci nggeluh i bas kiniteken? Selaku kalak si tek, kita iajak guna mengimani maka kematian lit i bas kuasa dan rancangan Tuhan. Kematian adalah ada kuasa Tuhan dan ada rancangan Dibata. Kita bisa mengaminkan bahwasanya Dibata e erdaulat i bas kegeluhen manusia, bage pe i bas kematian. Dan ini adalah merupakan otoritas Dibata. Jadi, sitik kal bebere mamana, bage me ia. Kukataken kam beberengku labo erdandanken arah nandendu e beru Gurusinga. Bulangndu Sembiring, barusna kami si mada. I Perangnen nari. Bage ia. Bolangndu em bebere Barus, barusna kami. Bage. Sitik kal ola kal kari enda jadi kearun atendu ne bage. Sebab lampas kal kam itelpon bapandu, mulih kam nina. Tapi segala sesuatu, mungkin tiket pesawat, pekerjaan, ras kai si debanna, si la kam banci erkuan ras, ni bage. Tapi aminkan bahwasanya itu adalah kedaulatan Dibata, otoritas Dibata. Ola kari kenca mulih kam pagi ku Papua, bicara lampas aku merenda mulih, Bapa, ntah labo kam lawes atendu. Tapi em ia otoritas Dibata, rancangan Tuhan. Hidup dan mati adalah milik Tuhan. Em sebabna maka nina Jakup, "Tetap kam ngataken bujur. Amin pe paksa ceda ate segelah kai, segelah tetap kam erpengarapen man Dibata. Amin pe itadingken si ikelengi." Bage ia. "Amin pe kam itadingken si ikelengi kam sedekah enda." Em sebabna maka Jakup tetap ngataken bujur, "Bujur Tuhan, amin pe paksa ceda ate." Sura-sura Jakup gelah tetap erpengarapen man Dibata, amin pe orang yang kita cintai meninggalkan dunia ini. Belajar kita dari sebuah filosofi, gadung ras batu. Gadung ras batu sama-sama keras. Piher. Tapi ketika gadung ras batu tamaken bas penanggeren, ku bas lau si melas, batu tetap piher. Tapi gadung menjadi lembut. Gadung menjadi lembut, bisa dimakan. Si apai nge jadi kari i bas kam e? Adi sikecapken, adi sikatakenndu, enda merupakan sebuah pergumulan yang panas, dukacita yang mendalam. Genduari kam e pas kal i bas penanggeren lau las. Apakah kam lembut, menjadi lembut, apakah kam tetap piher i bas ceda atendu? Bage ia. Gadung batu tetap piher, tapi gadung bisa berubah menjadi medate, lembut, ntabeh man pangan. Ertina, paksa kita menghadapi peristiwa, tempa-tempa kita masuk ku bas penanggeren lau las. Nggit nge kita berubah bagi gadung ndai. Amin pe piher, kedungenna ntabeh. Aminna pe kita i bas erceda ate, adi tetap kita erpengarapen nina Jakup ndai, ceda atendu salih jadi kemalemen ate. Ceda ate si alami genduari enda merupakan sebuah proses untuk lebih dewasa. Bagem ia, ola kari makana kejam sekali Kam, Tuhan. Luar biasa Kam, Tuhan, atendu. Lang. Tetapi ceda ate si alami kam genduari enda, endesken kam itamaken ku bas penanggeren lau las. Apakah kita mau diproses oleh Tuhan guna lebih dewasa i bas kiniteken? Adi semakin dewasa kam i bas kiniteken, yakin aku, ceda atendu salih jadi kemalemen ate. Amin. Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, megati kami mengkeraskan hati kami, dalam arti tidak mau menerima dukacita. Si erbanca kami terpuruk, si erbanca kami tetap dikungkungi oleh dukacita. Tuhan Dibata, hidup dan mati adalah rancangan Tuhan, otoritas Dibata. E maka tek kami, i bas kami paksa erceda ate, kami endesken bagi hidup di dalam penanggeren lau las. Apakah kami mau diproses atau tidak? Sampati kami, Tuhan. I bas duka cita kami, kami mau diproses untuk semakin dewasa dalam iman. Maka kami ngasup kepergian orang yang kami cintai, kami mampu untuk menerimanya. Bujur Tuhan, i bas Kristus Jesus, kami siap untuk diproses untuk lebih dewasa. Amin. Ya, enggo banci samaken kam kerina sukut. Kundesken geluhku, lau sungguh lerkap man bangku. Rende kita kerina. Silangndu, silangndu, e kumuliaken seluruh surga pagi. Teruh kayu silangndu, tergejap kelengndu, desken bintang si terang, si erbanca senang. Silangndu, silangndu, e kumuliaken sekuh surga pagi. Teruh kayu silangndu, iasndu kuingat i bas dalin kelengndu tersinget. Silangndu, silangndu, e kumuliaken sekuh surga pagi. Geluhku terkelin. Asa bancina, adi banci agak pedas kita siban. Waktu ta enggo lewat hampir 3.30. terkelin. Ayat si pemena si ulihi sekali nari. Geru kayu si tanggung, endesken geluhku, la usumbul kegeluhen, maler kam man bangku. Ya, pemindon kami gelahna agak cepat kita. Surga me pagi geluhku terkelin. Ayat si peduaken si ulihi, ersikap-sikap kam anak beru muat tutup peti jenazah. Kayu si tergerjang kelengndu, desken bintang si terang, si erbanca senang, silangndu, silangndu. Man banta anak beru kembaren ndai ja. Gelah angkat tutup peti, gelah si tutup peti, gelah si angkat, gelah berkat kita. Silangndu, silangndu, e kumuliaken. Tutup, tutup. Enggo ndai kerina, enggo. Ya, Mis, kunci saja, kunci, Mis. Ya, adi enggo sikap, enggo banci, Mis, siangkat. Enggo. Silangndu. Silangndu, silangndu, e kumuliaken. Sangku surga mapagi geluh terkelin. Musik saja. Ini ya. Tak kantor sitik. Satu, dua. Lagi. Satu, dua. Lagi. Satu, dua. Iya, lagi. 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 Satu, dua. Iya. Ras gendam-gendam, Mbak. Iya, ras gendam. Itu aku bilang orang itu balik. Acara enda, gelah siterusken ku bas acaranta, ende kita lebe nomor 98 ayat 1 ras 2. Ise kin ndia, ise kin ndia temanta, siendeken ras terusenna. Ise kin ndia temanta, si tetap selalap in, temanta si tuhu, e me Tuhan Yesus e. Nterem gia kari-karim, teman labo kurang pe. Kerina denggo ita. Ise si tek man bangKu nggeluh me, amin pe gia enggo mate. Si Kubahan genduari e la iangkandu, tapi pagi jadi tangkas kap man bandu. Nina Tuhan Jesus, "Ola aru atendu, ernalemlah kam man Dibata, janah ernalem pe kam man bangKu. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Kenca Aku lawes nikapken ingan man bandu, reh denga pagi Aku ngalo-ngalo kam, gelah i ja Aku, i je kam pe." Enggo isikapken Dibata man kalak si mate sada kuta. Je pemulihenta pe, ku je me perlawesku pe, la rembak ras Tuhanta e. Seh kita ku bas ngamburken bunga, ja kam anak beru ndai, enggo lit bunga taburta? Enggak. Enda nungkun aku, man bandu kam sukut, ja atendu ngamburken bunga, ku bas nge ntah darat saja. Darat saja. Ya. Geser dulu sedikit, salibnya ini. Ya, makanya dari belakang bisa keluar itu. Bisa, bisa. Bisa. Ya, pertama lebe kerina kam sukut, Sembiring ras temanndu sedalanen, e maka kalimbubu, e maka anak beru ras runggun gereja. Banci benakenndu, kami be sukut. Arah nahe terus petakal kari bandu, ndarat kam kari arah kaus enda. Ya, enggo banci benakenndu. Ya, arah, arah begini ya. Permen. Uli mana? Video. Ayo. Oh, iya. Ya, kerina kam sukut ras temanndu sendalanen kerina, ya. Arah kam, saudara, terus. Sendah enggo kam tunduh semele, kaka tengah, enggo jumpa kam ras Ya. Sukut teman kerina. Baris pengalon, sukut. Apa nari ya? Ya, gelah gamet arah pudi wes. Wah, ya. Sukut aja. Oke, ya. Sukut mesti kalimbubu. Kalimbubu. Dengan beli dengan kalimbubu. Adi dengan mari, enda enggo pasang dengan buku ngomong Bandung. Adi dengan dede kalimbubu. Ya, oke. Terus, terus. Ise kalimbubu terus. Kalimbubu dari dengan, ini, ya, ada, dengan buku, ya. Kalimbubu darah. Ah, kalimbubu kai pe darah, ya. Tegun kalimbubu, kalimbubu darah. Si pertemui, si erkimbang mari, jangan deh kalimbubu darah. Si pertemui, si erkimbang mari, sudah. Adi enggo, ikut tinggi anak beru. Ya, anak beru mari. Anak beru kerina. Ah, ya. Terus ku cakdung anak beru, anak beru menteri, e makana ikuti kita perpulungen. Mari, perpulungen. Ini anak beru, anak beru menteri. Anak beru menteri, ya, apa itu anak beru menteri, ya, lewat tengah perpulungen, ya. Jadi terus perpulungen. Ah, maka perpulungen kerina, ya. Ya, ai mumpung pulung ngengaji kerina, mau kami bas gelar anak beru Sembiring Kembaren. Ja kari mulih bas jenda nari, ula lebe kita ku rumah masing-masing. Ku rumah kalimbubuta kita kari lebe, dah kita kari minum-minum cihau, tapi kopi, kai segala macam, apa bage ya? Ya. Nah, bujur. Enda mau bas kami nari anak beru Kembaren. Ya, ikuti. Anak beru perpulungen. Ini, anak beru dari perpulungen. Adi enggo kita bertemu lebe kita bubar dengan tutup pandita. Oke, lebe bubar ini ya, tutup, tutup, tutup bae. Adi enggo tenang kita bisik, terusken panditata. Ya, mari sikelilingi sekali nari pusara enda, gelah enggo banci sidungi. Oh, Tuhan Kam Dibata. Mende kita nomor 182, ayat si pemena saja. O Tuhan, Kam tetap tedeh man bandu, sineken ras puputenna. O Tuhan, Kam tetap tedehku man bandu. Arapku lalap Kam, ngemang i geluhku. O Tuhan, rasa lalap geluhku temani, ola tadingken aku ras Kam tetap. Ras kita. Tuhan Dibata, bujur nin kami bandu i bas jam karaben wari enda. Menaken erpagi-pagi nari seh ku bas karaben wari enda. I bas kerina rangkaian acara, baik i bas peradaten, bage pe ku bas liturgi penguburen, seh pe ku bas mbal-mbal enda, o Tuhan. Kerina enggo dalan alu mehuli, erkite-kiteken Tuhan si ngaturkenca, seh maka anak beru Sembiring, bage pe runggun gereja, banci ngaturkenca erdalan alu mehuli, janah si enda kerinana bagin i bas pengapul man keluarga Sembiring mergana, lampas ia terapul, jenari ngasup